Okay. Ladies and gentlemen, this song is about me talking to my children, and they're telling me how unfair life is. And then I talk about all the opposites that's happening in the world. People getting rich off of doing nothing and not knowing anything. So I hope you enjoy it. First, basically, this song is a clash. If you have Pirandello coming together with Sciascia, who talked about reality, you'll get this song. E comu amu a fari si i cosi nun vannu boni? Ci dissi a li me figli: studiati, ca lu travagliu trovi. Mi dissiru: studiu e travagliu forti forti. Ma chiddi ca sannu nenti fannu tutti sordi. E chi ni sacciu, e chi ni sacciu, e chi ni sacciu iu, stu munnu a testa puzzuni, ca mancu sapi Diu. E chi ni sacciu, e chi ni sacciu, e chi ni sacciu iu, stu munnu a testa puzzuni, ca mancu sapi Diu. Stu munnu a testa puzzuni, ca mancu sapi Diu. Sintiti ccà. C'era unu ca arrubbava carrittieri, ma si fici un carabinieri. Era tutta bedda, ma vinniva i pateddra. Una sempri malata, e du spitali la ficiru capa. N'antru mancu sapi fari la minestra, e si fici na maestra. E chi ni sacciu, chi ni sacciu, chi ni sacciu iu, stu munnu a testa puzzuni, ca mancu sapi Diu. E chi ni sacciu, e chi ni sacciu, e chi ni sacciu iu, stu munnu a testa puzzuni, ca mancu sapi Diu. Stu munnu a testa puzzuni, ca mancu sapi Diu. Take it away, Nicky! Nick Gagliardo, ladies and gentlemen. Chi ni sacciu, chi ni sacciu, chi ni sacciu iu, stu munnu a testa puzzuni, ca mancu sapi Diu. E chi ni sacciu, e chi ni sacciu, e chi ni sacciu iu, stu munnu a testa puzzuni, ca mancu sapi Diu. Stu munnu a testa puzzuni, ca mancu sapi Diu. Unu ca sapiva cucinari, ma avia iri a zappari. N'antra ca era spertu e lu mannaru a lu desertu. E unu ca era pazzu e ci ficiru nu palazzu. N'antru ca sapiva nenti e lu ficiru presidenti. E chi ni sacciu, e chi ni sacciu, e chi ni sacciu iu, stu munnu a testa puzzuni, a palati, ca mancu sapi Diu. E chi ni sacciu, e chi ni sacciu, e chi ni sacciu iu, stu munnu a testa puzzuni, ca mancu sapi Diu. Stu munnu a testa puzzuni, ca mancu sapi Diu. Here we go now. E chi ni sacciu, e chi ni sacciu, e chi ni sacciu iu, stu munnu a testa puzzuni, ca mancu sapi Diu. E chi ni sacciu, e chi ni sacciu, e chi ni sacciu iu, stu munnu a testa puzzuni, ca mancu sapi Diu. Stu munnu a testa puzzuni, ca mancu sapi Diu. E chi ni sacciu, e chi ni sacciu, e chi ni sacciu iu, stu munnu a testa puzzuni, ca mancu sapi Diu. E chi ni sacciu, e chi ni sacciu, e chi ni sacciu iu, stu munnu a testa puzzuni, ca mancu sapi Diu. Stu munnu a testa puzzuni, ca mancu sapi Diu. Stu munnu a testa puzzuni, ca mancu sapi Diu. E chi t'ha diri, chi ni sacciu iu? Luciano Berardocco on the accordion and Nick Gagliardo on the guitar. Thank you, everyone. I hope you enjoyed that. Great job, Joe. He created that himself. What a beautiful song. Okay, on the exit out, I'm gonna introduce the group. Okay, Sam Calogero and Valentina Pereira. Vanessa and Michaela Mattina. Aaron Don Karuba. And at 83 years young, 83 years young, Vince Vincenzo Gagliardo. Vince. All right, we have next Michele Agro. Michele, Michele, nonno Michele Agro. Marcello and Bianca Agro. Our favorite family, Rosario, Sasa, Michelle, Nina, and Anna Gocchiara. Longtime veteran of the group, Teresa Mattina. We have Luigi the Tiger, Mirella, Francesca, and Adelina Agro. Of course, one of my favorites, Joe Beppe Baiardo. Joe, where are you, Joe? Nick and Mark Gagliardo. Nick and Mark Gagliardo. Luciano, Clara, and Alyssa Berardocco. Our special guest, Charlie Chiarelli. Charlie Chiarelli, special guest. And myself, Charlie, and my daughter, Chiara Agro. Thank you. God bless you. Thank you. And of course, not a party without Sam Sino here. Sam Sino. Here we go. Thank you. Thank you, Sam. Thank you very much, everybody.